Hallo, vesis mei? Hallo? Na, bulau, mirei inaga dretg. Hey, maun in tic tic pli fetg. Dretg ni fai culla mur exact. Oz es forza anflau mei. Buc sempel cun quei uorden da 360 grads. Vus esses oz cheu ella ala da Radio Televisiun Svizra Romontscha. Cheu figein nus sco Livia momentan la parada da hits, cheu figein nus multimedia, figein televisiun, figein radio, tut. Cun quella camera, sche vus les mirar entuorn, veis la pusseivladad da mirar cons moniturs che nus vein cheu. Tge che jeu less denton mussar a vus ei nua che nus figien emnim sguard. Aber avon, avon muossi in ualti cool liug. Ma vegni! So, ad oz essan nus en quel liug che va dir che ualti cools. Quei ei il liug denter la casa del mercau da Cuera ed RTR. Lässig vi da quellas cameras da 360 grad ch'ins sa prender si da quels loghens spectaculars sco quel cheu. Sche vus leis sesetten era quei video, a mirar entuorn in tec. Mirar si, en giu, dretg e seniester. Forza veis fatg oz ei, a sche lu meins oz giu al studio. Mo vegni. So, ad oz essan nus el studio, a per mei ei quei cheu exact aschi spectacular. Quella vesta cheu enconuschis vus segir, dal telesguard, ni dals contrasts, aber quei che vus enconuschis buc, ei la vesta en si. Meinega, quantas cazzolas che pendan si cheu entuorn. Quellas vainsa eben per che nus fagein aschi bia emissiuns. Ad el minisguard, lez figeinsa cheu sin quella teila verda. Il motiv? Tut quels trics, quels essan nus gia buca en real. A perquei van nus quei, a quei drova in extra isch. So da là. Pinau per la registraziun. So, questa è nossa tura da 360 grads. Tge che jau hai buc detg, cun quei che è Pastias, va nus aunc zuppau lieurs. Mai d'un curì nauas ellas lieurs zuppadas, a contas en zuppadas, a scrivi quei a mi sin minisguard@rtr.ch. Nus tregin la sort denter quels che denen endretg quei. So, bialas Pastias e toc la proxima ga.